Parlamentu Nasionál iha sesta lejizlatura sei kompleta servisu seluk hanesan estabelesimentu komisaun no kolokasaun deputadu sira ba iha komisaun sira, hodi hein programa husi governu dasia lori mai Parlamentu Nasionál atu halo diskusaun. Deklarasaun ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay ba jornalista sira iha Parlamentu Tersa ne'e. Ohin loron ami deside katak sesaun lejizlativa hahú. Ohin mós ha'u hatete katak iha atividade lubuk ida tenke estabelese tiha lai Parlamentu ne'e, meza estabelese ona, vises, bankada sira mós estabelese ona, iha atividade sira seluk ami tenke kompleta, sambil hein be programa do governo, orsamentu retifikativu, se tiver, Orsamentu Jerál do Estadu. Ohin ha'u hatete liután, orsamentu OJE tenke mai iha dia 1 de outubro. Ya. I lei das grandes opções, iha lei ha'u hatete, sem lei das grandes opções, orsamentu iha ne'ebé ami prodús lei kontroversiál, mas ami la'o hela ne'ebé, ha'u hanoin hanesan nasaun ne'ebé em construção, é normal, ita identifika erru, ita hadi'a ba oin. Prezidente Parlamentu ne'e hateten, orsamentu retifikativu sei tau ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024. No Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 tenke mai iha loron 1 fulan Outubru agora. Domingas Soares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.